Ya ko Allah bar mijin majal. Adain kati waji. Imenganan kalak cir genanin rajang ngan Allah bar mirom raj candidate ro raj cibarak ciawan nedi chala. Im local government wo pacuju. Ilo 2015. Eleng cet mungudan ko mitamak ke ramarong na cibang wini jia wo pacuju. Juan ik mado yawang. Koj ai wich mado ya malban aur. Kena gay kalok cigi jigam kalamang lagi janawang. Menin alban aur. Ken menin koj ai wich kalamang lagi jan kan cuan mado me kalok kena arme jero. Im ai wich wan arme. Kalok ke arme jero mokadala. Im cep kue. Cep kue. Cep ligit example cep ligit nga. Akon ba ir ko jay wi ligit ir ak arme joro menin and I kalok one kind arme im kat kolamang lagi jana enaj karji laga arme joro kamana na arme joro boran marong kale do kain karo katta bargam advisor Cuj im jab kalok kata barwam kia ilo yin katarani enel gdada ak chilu imro aleng moda jen election omar mido dak campaign im kalok kata barwam ilo tere ne cep tere kena ngorai kalok kata barwam arame jero rene loi kata barwam imro na chala am kata bargen icep air elgun harok bay kata barwam rik kata barwan arame jero imicebam example ligit ay gujuan arame jero peren kata barwang ay gujuan arame jero rolgun aurk enot mengo me roja ay guji raini etche mengo ani di jum jagal an raini example mengo ay gujuan raini enot waini hek wiagage menin ekanen majal meni gini guna aur game kata perkara me cigi na marong kaman yalan meni gini ngona ligit kata pergen peran private yam inne marami rona manana kalu tu ngona ceb ligit kata perkara ni dijum jagla jenot meni ko umrana bek cigi rijum jagla bible emnyan kali karangan kait kan kai ewa bible ewa meni ko lama kan menuan training sebelum makan menuan idiju na gitu menuan idiju ya idiju menuan rain aja ikut kata berkuam kuna dilangan alme yo menuan rain na kuna ya rong jage melelegen im apply gitu campaign na cibang komo